Gadewch i ni siarad am waith. I ni gyd eisiau gweithio yn rhywle sy'n lles sy'n iechyd. Ond sut allwch chi wneud hynny orau? Gallech chi fwyta llon bol o gel, gwrando ar gerddoriaeth mor filod wrth eich desg o bosibl. Neu, fe allech chi ymuno ag undeb llafur, oherwydd bod gweithleoedd sy'n cynnig aelodaeth undeb yn llefydd mwy diogel i weithio. Efallech bod chi'n ymgyrchu i gael cawodydd wedi'i gosod, mwyn i chi allu seiclo i'r gwaith. Efallech bod chi wedi tynnu sylwch rheolwr at berygl baglu, ond bod dim wedi wneud am y peth. Neu efallai hoffech chi gael y tymheredd iawn yn eich gweithle, cader wrth eich desg sy'n cynnal eich cefn drwg, neu gael cynrychiolaeth mewn gwrandawiad disgyblu. Mae'ch undeb llafur yn gefn i chi, gan wneud eich gweithle yn fwy diogel ac yn fwy iach. Ceir digon o dystiolaeth i gefnogi hyn. Gwelwyd bod cyfraddau anafiadau yn is mewn gweithleoedd lle cynnigi'r aelodaeth undeb, ac nid dim ond diogelwch sy'n well. Mae iechyd a lles yn well hefyd, gyda chyfraddau gweiledd is mewn gweithleoedd sydd â chyfran uwch o aelodau undeb. Nid ymwneud â biwrocratiaeth yma iechyd a diogelwch. Mae'n ymwneud ag amgylchedd gweithio gwell, mwy diogel ac mwy iach i ni gyd. Cynrychiolwyr iechyd undebau llafur yw'r offer mwyaf effeithiol sydd gennym i sicrhau iechyd a diogelwch da yn y gwaith, oherwydd bod gweithleoedd sy'n cynnig aelodaeth undeb yn llefydd mwy diogel i weithio. Mae gennym ni nawr fyddin o gynrychiolwyr diogelwch ar draws Cymru sy'n gweithio i leihau gwaeledd ac anafiadau sy'n cael eu hachosi gan waith, annog mwy o weithwyr i adrodd am anafiadau a digwyddiadau cael a chael, a rhoi llais i weithwyr ynglŷn â'u hamodau gwaith. Mae cynrychiolwyr iechyd a diogelwch yn gwneud gweithleoedd yn fwy diogel ac yn arbed miliynau o bunnau i'r economi. Drwy ymuno ag undeb, rydych chi'n ymuno â mudiad. Gallech undeb llafur eich helpu i wneud y newidiadau'r hoffech chi gweld yn y gwaith. Boed hynny'n ymwneud â sicrhau eich bod chi a'ch cydweithwyr yn elwa o hyfforddiant iechyd meddwl, cael gwell offer i'ch helpu i wneud eich gwaith yn ddiogel, neu falle bod eich llwyth gwaith yn mynd yn drech na chi. Mae'ch undeb yno i helpu i wneud eich gweithle yn well ac yn fwy diogel i bawb. Dyna pam y mae gweithleoedd sy'n cynnig aelodaeth undeb yn llefydd mwy diogel i weithio.